G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. Co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ yiˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, co co nawˬ htaꞈ chehˇ haꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'e le ve haꞈ ve chaw, chaw yaˇ bon nyi g'a maˇ cawˬ. A shaꞈ htawˇ taˇ leh nawˬ haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ tuˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˍ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ te yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ. Co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ yiˇ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai htawˇ, G'uiˬsha haꞈ ve maˇ pa mehˍ. Teˇ yanˇ le haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˍ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ te yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Daꞈ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le le, teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ shuˍ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ te yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ te yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Mehˆ shiˍ nyi k'o, naˆ tawˇ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi k'o, chaw yaˇ hui awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve miˬguiˬ chi, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ shiˍ hk'aw lo suhˆ tsuhˇ lo k'aˉ e kaꞈ bon teˇ hk'awꞈ daꞈ chehˇ yoˬ. A jaˇ, G'uiˬ chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ. Ngaˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ chi teˇ law. Maˇ shawˍ nyi k'o, g'oˇ choˆ leh yoˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ nyi k'o, chaw yaˇ hui awˬ pon G'uiˬsha hpanˍ ve miˬguiˬ chi awˬ bon peꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ shiˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ce k'o, ngaˬ pon bon biˇ sheˍ chehˇ law. A jaˇ, nyi sha leh daꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ. Ngaˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ chi teˇ law. A jaˇ, nyi sha leh daꞈ jaˇ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ jaˇ. Ngaˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ chi teˇ law. Teˇ hpaˍ-oˬ, bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ awˬ hk'aw leh 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn sha taˇ yawˇ g'a kaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpanˍ bawˬ jaˇ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, yawˇ hui chi awˬ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, shu ve kanˉ htaꞈ shuꞈ shaꞈ ve chi hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ g'a kaˇ ve pa taw leh, liꞈ bvuhꞈ leh yawˇ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te shaˍ tiꞈ piˇ awˬ g'aˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, gawˬ leh chehˇ-oˆ ceˇ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, a shu yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ ceuˬ law k'o, chi hk'e ve chaw geh awˬ chawˇ taˇ te ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ la leh, k'awꞈ gu pa la tuˬ awˬ pon yawˇ geh awˬ chawˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hk'aˬ hk'e shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ le te shawˍ taˍ ceˇ, canˇ paˍ hk'e taˇ te shawˍ taˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ yaꞈ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui canˇ paˍ hk'e shawˍ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ te shawˍ leh, yawˇ k'awꞈ gu pa la tuˬ, yawˇ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ, shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Chi awˬ hk'a leh aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aw leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn le, Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 16 te leh 18 le, awˬ leh meuˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ lawˬ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ hui hk'a peu-eˬ geh chehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ ngaˬ awˬ to nawˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ bvuhꞈ ve laꞈ meuˇ lehˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui hk'a peu-eˬ geh cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ka naˉ 16 te leh awˬ leh hk'a gaˬ chi ve 23 taw Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ ve bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ lehˬ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hui dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve pa taw leh, yawˇ bon chi hk'e te naꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tcuh gaˇ le? Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve laˇ? Chi hk'e yoˬ k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ, ngaˬ hui bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ naꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. Bon chi hk'e te naꞈ piˇ ve lehˬ, ca beu ca hk'aiˉ ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve aꞈ kehˉ awˬ bon cawˬ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tcuh gaˇ laˇ? Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tcuh gaˇ ve law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon g'a naꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ nyi sheˍ, Yaˍkoˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ yawˇ bon naꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve yaˇ 12 g'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ bon naꞈ piˇ ve hk'e g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve maˇ k'oˆ, shaˍ te shaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi awˬ hkui ve ceh tiˉ taˇ te, deˇ ve ceh tiˉ taˇ te, bon naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui bon chi hk'e te naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ bon naꞈ ve oˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, deˇ ve ceh tiˉ taˇ te, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ shuˍ bon naꞈ piˇ ve te, dawˇ sha gaˇ sha awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a piˇ. Ngaˬ hui leh chi hk'e te bon naꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ paˍ, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a k'aw lawˉ g'a shiˍ daꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui mawˇ pfuhˇ hawˇ leh g'aˇ huiˍ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ ceˇ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ lawˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ceˇ. Ngaˬ piˇ laˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ miˬguiˬ yaˇ hui piˇ laˇ ve htaꞈ maˇ shuˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tawˇ g'uˇ lawˉ teˇ peuˬ yaw ve chi aˬ htoꞈ ma ve tawˇ htaꞈ yaw ve le tehꞈ k'oˆ k'o, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a gaˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ leh g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ awˬ to le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a gaˇ tehꞈ dawˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ yonˍ leh haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ-oˬ htaˇ, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chehˇ piˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui geh chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve chi kaꞈ awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve chi kaꞈ awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 127 ehˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve kanˉ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, venˇ htaꞈ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha shaw chehˇ ve, G'uiˬsha te ve chi a yehˇ uiˍ jaˇ leh awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ tcuh piˇ gaˇ laˇ? Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ leh chehˇ tcuh piˇ gaˇ laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ te kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ ve law k'o, yawˇ te ve kanˉ chi teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ awˬ to chi teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh, Hteˇsaˍlawˇniˆ yaˇ awˬ moˍ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ bon chi hk'e te naꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chehˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˉ leh teˇ geh k'awꞈ nyi-a sheˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui hk'a peu-eˬ geh cawˬ piˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ piˇ gaˇ le. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ chi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ. Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ piˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ tuˬ chi, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ leh piˇ gaˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ piˇ gaˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ naꞈ piˇ ve chi teˇ maˬ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ gaˇ le. Nawˬ hpfu shi mawˇ jeˬ awˬ shinˉ awˬ kan te leh piˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ tuˬ chi a yehˇ uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ teh taˉ laˇ ve hk'e, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon naꞈ piˇ-a. Nawˬ awˬ to awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon teˇ geh naꞈ piˇ-a le. Ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ-a. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ yuˬ ce yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, nawˬ geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ co co cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, hkui ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaꞈ chiˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, deˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve aꞈ kehˉ, bon naꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ-oˬ ve yaw puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hkui tcuhˉ teh leh, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve lawˬ hkawˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ, biˇ la piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ k'oˆ puiˉ tuˬ, nawˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ teˇ yanˇ le ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui co ha ve mehˆ shiˍ naˍ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ hpaw laˇ. Shehˆ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jawˇ paˇ lo, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ Teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw, laꞈ mehˍ laꞈ shaˍ beˬ tuˬ lawˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ, shu aꞈ kehˬ nawˬ peuˬ daꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve, daꞈ ve shaˍ hkiˬ shu po awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve shu po henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi aꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ htoꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'oˆ tawˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ. Mvuhˇ suhˍ lo chi nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ maˍ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Daꞈ ve shaˍ hkiˬ shu po awˬ g'euˆ hk'e hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve shu po henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ. Bon lawˬ chi aꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ htoꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'oˆ tawˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ. Mvuhˇ suhˍ lo chi nyi taˍ leh, laꞈ sheh chi awˬ g'aˇ yuˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ leh, g'a nuˇ ve chaw htaꞈ nawˬ maˍ piˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, co ha yaꞈ k'oˆ tawˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ piˇ, nawˬ co caˇ k'ai sheˍ.